Ate Oticia, ah! Ate Oticia! Sino mo nariringal? Oh, Ate Oticia! Uli mantawag amo? Sikayo la, ta agko la dia ay. Ate Oticia! Sino mo nagano? Sikayo la, nanglilila, nila nengnengen. Eh, sika la ina. Ayun, inggalaw ira lamet. Oh, Ate Oticia! Patan, anak na si Nunay. Lagi, mansingil tan so lasing. Antoy ibagak ey? Ate Oticia! Kung ibabagay o diak. No mantepet ey. Basta no tepeten to no wadya ak, ibagam anggapo ak dia. Akin na sikayo lay mambaga. Turpi ka ingen, sika la ina. Ayo, salamat. Anto man? Ay, watay nanay yo. Anggapo ra dia kono. Kaya ang ibaga, ay ipapabaga da labat. Anggapo ra tan sirin. Oh, anggapo ra dia kono. Panon to ya, eh? Ibaga yo la sirin diad nanay yo ta papabaga nen nanay ko ta amay bayar da kono ed samay renta ed abung. Ayo, sige sirin ta ibaga magano. Ay, mambayar ki la kono upa.